أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال, ada pula setengahnya apabila mereka telah menyadari yang mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah, maka mereka lekas kembali masuk ke pangkuan agama dan mengontrol diri mereka supaya tidak terjerumus. Mereka ini ibarat pahlawan yang menegakkan agama dan ditolong oleh Allah untuk mengontrol diri mereka supaya tidak dijajahi oleh hawa nafsu yang rendah itu. Allah akan memberi mereka ganjaran di akhirat kelak. Nabi pernah bersabda, 70 lakuan yang baik direkodkan bagi si mukmin apabila dia membuang kehendak hawa nafsu tatkala dia dikuasai oleh hawa nafsu itu atau apabila dia menguasainya. Lagi sabda baginda, dan setengah daripada mereka itu ada yang mendapat kenikmatan ini dan menggunakannya dengan kurnia dan kehendak Allah yang berupa kekayaan harta benda dunia, dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mendapat kurniaan itu. Ada pula setengahnya yang tidak melihat atau sedar kepada kesedapan yang ada di pasar atau di pekan itu. Mereka buta kepada yang lain kecuali Allah. Mereka tahu Allah sahaja. Mata mereka buta kepada yang lain dan telinga mereka pekak kepada yang lain. Mereka sibuk dengan Allah hingga lupa kepada yang lain. Mereka ini jauh dari dunia dan kesibukannya. Kalau kamu bertanya kepada orang yang demikian itu di pasar atau di pekan tentang apa yang mereka lihat, mereka akan menjawab, kami tidak lihat apa-apa pun. Ya, mereka melihat barang-barang di pekan atau di pasar itu dengan mata zahir mereka sahaja dan tidak melihat dengan mata batin mereka. Mereka melihat saja tetapi tidak melihat dengan keinginan hawa nafsu yang rendah. Pandangan itu pada rupa lahir sahaja, bukan pada hakikatnya. Pandangan itu pada lahir sahaja, bukan pada batin. Pada lahirnya mereka lihat barang-barang dan benda-benda di pasar atau pekan itu. Tetapi dalam mata hati mereka, apa yang mereka nampak ialah Allah. Kadang-kadang dengan sifat keagungannya, yakni jalal. Dan kadang-kadang dengan sifat lemah lembut dan keindahannya, yakni jamal. Okey. Kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-72.
Musannif kita Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala melalui syarahan yang ke-72 ini membawa kita meninjau, membawa kita, membimbing kita tentang satu hal yang mengambil tempat dalam kehidupan kita. Ya, satu hal, satu keadaan, atau mungkin satu aktiviti yang mengambil tempat dalam kehidupan kita, yaitu suka ke dengan keramaian-keramaian, suka dengan pasar-pasar. Nah, kalau sekarang suka dengan pusat-pusat membeli belah, gitu kan? Nah, itu salah satu ataupun satu bahagian daripada kesukaan yang ada pada kita. Sama ada kita sedar maupun tidak sedar. Seronok sangat kita dengan keramaian. Tempat-tempat ramai, tempat-tempat membeli belah, tempat-tempat berjualan, gitu kan? Dan selanjutnya musannif kita mengajar kita, ya, bagaimana untuk kita berdepan dengan hal ataupun keadaan keramaian seperti yang kita sebutkan tadi. Ya. Hal ataupun keadaan keramaian seperti yang kita sebutkan tadi. Ya, secara umumnya tidak kiralah pasar malam kah, pasar kah, tidak kira. Pasar pagi kah, pasar tamu kah, kan? Ya, yang mana di sana ada berjualan barangan dan sebagainya. Okey. Kemarin kita telah sebut bahawa inspirasi syarahan yang ke-72 secara rujukannya adalah syarahan yang ke-6. Ya. Boleh sebut sudah kemarin, kan? Jadi dalam syarahan yang ke-6, musannif mursyid kita mengajar kita bagaimana membina rohaniah, bagaimana mau membina rohani kita dan sekaligus menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Dan dalam pengajarannya pada syarahan yang ke-6 beliau menyebut 3 perkara yang perlu kita buang, 3 perkara yang perlu kita elakkan, ya. Nah, satu perkara yang pertama sekali kita perlu elakkan ketika kita membina rohani kita, ya, yang kita perlu elakkan adalah suka kepada keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas itu faktanya. Nah, kenapa kita bercakap sudah? Kerana keramaian-keramaian seperti itu ada bermacam-macam perkara, ada bermacam-macam hal yang boleh mempengaruhi akal kita dan boleh mempengaruhi rohani kita, mempengaruhi akal kita dan mempengaruhi hati kita, ya. Nah, selanjutnya mengotorkan rohaniah kita. Ya. Dalam keramaian-keramaian itu ada banyak perkara yang boleh mempengaruhi akal dan hati kita atau mempengaruhi rohaniah kita dan selanjutnya mengotorkan. Ya. Nah, kerana itu syarat untuk kita menghubungkan diri kita dengan Allah SWT, atau dalam induknya syarat membina rohani kita. Nah, mesti membebaskan akal dan hati kita dari suka kepada keramaian-keramaian seperti itu. Ya. Nah, melalui syarahan ini lebih jelas. Melalui syarahan yang ke-72 ini lebih jelas, lebih terang melalui pencerahan musannif mursyid kita. Dan kita sekarang nampak sudah betapa betulnya, ya, betapa betulnya keramaian-keramaian seperti itu dan apa yang ada di dalamnya nanti mempengaruhi kita. Nah, kita nampak sudah, ya. Jelaskah? Jelaskah, Mizi? Nah, kau masuk dalam keramaian-keramaian seperti itu, kau jumpa budak-budak yang apa itu panggil? Apa panggilnya itu? Revo.
Ha? Reverse apa? Ha? Rever. Budak-budak Ramjadah itu apa dia bikin itu? Ha? Kau jumpa budak-budak begitu, kau nampak tak? Kan? Kau masuk sana, kau tengok dia orang buat begitu macam sotong-sotong begitu kan? Nah, kau pun syok. Kau pun terpengaruh. Kan? Balik rumah kau fikir mau jadi sotong juga. Mungkin begitu kan? Nah, yang lain macam lain. Banyak benda yang akan mempengaruhi kita. Itu kan? Okey. Jadi nampak sudah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pencerahan yang datang pada teks kita, syarahan yang ke-72 ini, membantu kita untuk memahami syarahan yang ke-6 itu, khususnya. Okey? Nah, kita sambung saja. Kata musannif, ya, kita sedang bercakap tentang apa? Kita sedang bercakap tentang bagaimana menghadapi keramaian-keramaian sedang kita mencari keperluan. Nah, itu. Ya. Kita sebut sudah tadi, syarat untuk menghubungkan diri dengan Allah SWT, kita perlu bebas daripada keramaian-keramaian tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, sekarang kita perlu masuk dalam keramaian itu kerana ada keperluan. Nah, itu isunya. Ya. Kita perlu masuk dalam keramaian itu kerana ada keperluan. Okey. Justru bagaimana kita mau menghadapi keramaian itu dan selanjutnya tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang mau dibincangkan, mau dicakapkan oleh musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Okey. Jadi kata musannif, ada pula setengahnya apabila mereka telah menyedari yang mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah. Nah, dia pun masuk ke dalam keramaian. Apabila dia berada dalam keramaian, nah dia syok saja tengok amoy-amoy yang macam kita cerita kemarin kan, yang jual telefonnya, yang begitunya, yang begininya, dengan orang-orangnya begitu begini, selain daripada benda-benda, kan? Yang orang perempuan, cara orang perempuannya syok, tengok itu syok, tengok ini masuk kepala semua. Kan? Tengok itu pengaruh dalam kepala, tengok ini pengaruh dalam kepala, dalam akal kita gitu. Tengok apa-apa, tengok orang pun terpengaruh kita, kan? Tengok orang beratur ramai-ramainya mau makan apa? McDonald, mau makan KFC, mau makan apa? Kita pun terpengaruh dalam kepala kita, kan? Pengaruh dalam akal kita. Nah, itu jam tidak sedap lagi bah. Kari ayam kah yang kita masak, laksa kah tidak sedap lagi. Sedap KFC itu. Sedap itu yang apa yang dilihat sedang dijual itu. Faham tak? Nah, dia mempengaruhi kita. Okey. Ada pula setengahnya apabila mereka telah menyedari yang mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah. Nah, di sana ada banyak kemurkaan Allah, ya kan? Kemurkaan Allah terhadap mata kita, kemurkaan Allah terhadap telinga kita, kemurkaan Allah terhadap anggota-anggota kita yang lain. Kemurkaan Allah SWT terhadap fikiran kita, kemurkaan Allah terhadap perasaan kita. Nah, semua ada di situ. Kan? Nah, jadi apabila mereka menyedari, nah ini selepas yang pertama kita bincang ya, yang di atas. Nah, ini yang kedua mungkin. Nah, jadi mereka tiba-tiba menyadari Allah, telajak sudah aku. Kan? Mataku rusak sudah, telingaku rusak sudah. Nah, begitu juga kan? Mata rusak sudah, kulihat amoy itu dari kepala sampai kakinya. Kan? Telingaku rusak sudah, mula aku dengar muzik-muzik yang entah apa-apa. Pikiranku pun rusak sudah, misalnya. Hatiku pun rusak sudah. Nah, setelah menyadari mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah. Nah, tergelincir itu ataupun apa ya? Apa perkataan lebih mudah tergelincir? Hampir berlaku. Nah, mungkin kan? Hampir berlaku, hampir jatuh. Nah, ada istilahnya macam-macam. Hampir jatuh ke lembah kemurkaan Allah. Hampir terjerumus. Nah, pun boleh juga kan? Ke lembah kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam arti kata lain, dia menyadari yang dia sudah terlibat dengan dosa sudah. Kan? Sedar di situ kan, Allah, aku lebay pondok bah. Astagfirullah. Baru dia mau tunduk-tunduk.
2 jam dia lihat saja amoy sana, orang itu, orang ini, punggung besar-besar, dengan semua dia tengok saja, 2 jam sudah. Nah 5 minit mau pulang, baru dia astagfirullah. Gitu kan? Nah sedangkan 2 jam itu masuk semua racun-racun itu di dalam akal kita. Masuk sudah racun-racun itu di dalam hati kita. Ya kan? Nah kami bercakap tentang orang lelaki. Kalau orang perempuan, nah mungkin tidak begitu, tapi yang lain kan. Dia syok tengok itu, tengok pakaian itu, tengok baju ini, tengok benda itu, beg tangan itu, beg tangan ini, dia syok semua. Nah semua masuk dalam kepalanya, mempengaruhi akal, mempengaruhi hati. Kan? Okey. Nah tiba-tiba menyedari yang mereka itu hampir tergelincir ke lembah kemurkaan Allah. Nah maksud lembah kemurkaan Allah SWT itu macam boleh sebutkan tadi, boleh jadi kerana mata, boleh jadi kerana telinga, boleh jadi kerana fikiran, boleh jadi kerana perasaan, gitu kan? Nah boleh jadi kerana apa lagi? Pembaziran. Nah, faham tak? Boleh jadi kerana pembaziran. Nah, kalau kau makan ayam goreng di rumah kau buat sendiri. Nah, kita berlambak ayam kita, bertangkap saja, pijak, sembelih tengkuknya, goreng, buat KFC. Apa salah? Yang kau mau pergi makan 2 ketul RM10, RM15, buat apa? Tidak membazirkah itu? Oh, itu untuk perut saya. Ya, untuk perutmu. Tahukah itu jadi tai saja semuanya. Kan, sedapnya cuma di sinilah. Di lidah saja. Nah, dia turun masuk ke perutmu, dia tidak sedap lagi sudah. Betul kan? Nah, apalagi jadi tai. Mana ada orang cakap tai sedap? Betul tak? Nah, berarti sedapnya cuma di sini. Nah, kau belajar apa buat kasih sedap? Apa masalah? Betul kan? Tak syok bah, tak eksklusif. Kena duduk di dalam itu sambil makan ayam goreng, kena minum Coke, Pepsi, nah baru eksklusif. Kita tidak melihat kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala terhadap makanan yang kita makan. Kan? Kita jarang melihat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala terhadap sikap berlebih-lebih kita. Hampir-hampir langsung kita tidak perhatikan, ya. Kita mengambil lebih daripada keperluan kita. Kan? Ketika Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kepada kita, menuntut daripada kita, menginfakkan, memberikan dengan mengirim kepada kita orang-orang yang memerlukannya. Nah, kita berkira-kira saja. RM2 rasa besar sudah. Kan? RM2 itu kita rasa sangat besar sudah. Kita makan KFC RM10, RM15, kita rasa macam biasa saja. Nah, itu sebahagian ya daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid kerana faham itu mah. Sebab itu Walid faham Syekh Walid kenapa dia tidak benarkan Walid makan. Pernah dia tarik telinga Walid tengah minum pagi, sarapan pagi tidak sempat. Walid yang menyediakan sarapan untuk menjaga budak-budak hafaz Quran, menjaga sarapan budak-budak Malaysia. Ya. Nah, makan dia orang makan sampai habis. Berarti Walid tidak sempat makan. Kalang kabut saja pergi minum di kedai, minum susu ya, dengan satu roti masam. Dipanggil roti masam di sana. Ya. Nah, tiba-tiba dia nampak Walid, dia tarik telinga. Tarik Walid, dia bayar duit. Minuman Walid dan makanan itu dia terus tarik Walid, tarik telinga sampai ke madrasah. Semua orang tengok aku, tahu tak? Nah, semua orang tengok, tingkat atas, tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, semua penuh tengok. Tawa apa dia orang. Wah, malu. Kepala macam tidak ada saja. Wah. Nah, baru tahu. Right? Beberapa bulan kemudian baru ku tahu. Inilah di antara sebabnya. Tahukah? Kita akan kita akan mengambil lebih daripada keperluan. Dan mungkin kita akan membazir tanpa rasa bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sangat tidak wajar untuk rohaniah kita. Ya. Sangat tidak wajar, sangat tidak baik untuk rohaniah kita. Apalagi kita orang yang sedang membina rohaniah. Selanjutnya membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah, lebih-lebih lagi kita perlu prihatin. Fahamkah? Okey.
Maka mereka lekas kembali masuk ke pangkuan agama. Nah, bila mereka sedar, 2 jam mereka tidak sedar, hanyut saja 2 jam. 3 jam mungkin. Nah, kalau orang laki-laki ini dia tahan. Dia tahan berada di mall berjam-jam dari pagi sampai malam. Nah, aku cerita tentang orang laki-laki, gitu kan? Remaja laki-laki. Nah, dia sanggup tidak lapar, sanggup tidak makan. Janji dia pandai, dia boleh apa ya, dia boleh main itu, main-main, tengok itu, tengok ini, ada game di situ kan. Ada apa? Dipanggil apa? Pusat game. Pusat game. Nah, dia boleh duduk di situ pagi sampai petang. Kan? Main game itu. Nah, itu pun membazir juga kan. Nah, okey. Sekarang Mizi sudah menyedari. Sedar sudah dia, Allah. 2 jam sudah dia berada di mall, pusing-pusing, tengok orang, tengok punggung orang, semua. Nah, maka Mizi lekas-lekas kembali masuk ke pangkuan agama. Nah, dia pun astagfirullahalazim. Ya Allah, ampunkan aku ya Allah, berdosa sudah aku. Nah, itu apa? Lekas-lekas kembali masuk ke pangkuan agama. Nah, artinya apa? Mizi kembali melihat kepada iman. Mizi kembali melihat kepada Islam. Mizi kembali melihat kepada ihsan pada keberadaannya itu. Faham tak? Nah, kalau tadi dia free sudah dari iman, Islam dan ihsan. Kan? 2 jam. Mizi free dari iman. Kan? Nah, tengok semua dia. Wah, cantik. Wah, cantik. Wah, cantik. Syok. 2 jam. Free daripada Islam. Nah, berdosa, tidak peduli. Free daripada ihsan. Nah, rasa seperti tidak ada Tuhan saja misalnya. Kita katakan begitu. Nah, 2 jam. Nah, 5 minit, 10 minit mau pulang. Nah, baru dia sedar. Dia pun lekas kembali masuk ke pangkuan agama. Ke pangkuan agama iman, Islam dan ihsan. Nah, kembali masuk di sini berarti kembali merujuk, kembali melihat. Dan mengkontrol diri mereka. Lalu Mizi pun kontrol dirinya. Ketika mau keluar, apapun dia tidak pandang sudah. Dia pandang jalan saja. Gitu kan? Nah, ada amoy situ pakai seluar pendek saja. Macam tidak pakai seluar saja. Pun dia, astagfirullahaladzim. Nah, dia kontrol sudah. Kan? Mizi dengan Anjung. Anjung pun di belakang pun dia pun kontrol juga. Allah, ya Allah, astagfirullah. Tarik ridak tutup mukanya. Gitu kan? Kontrol sudah. Dan mengkontrol diri mereka. Nah, sini bilang mereka. Mereka di sini adalah Mizi dan Anjung. Nah, nampak Anjung tutup mukanya dengan ridak. Nampak? Macam itulah ketika dia kembali ke pangkuan agama, pangkuan iman, Islam dan ihsan. Nah. Okey. Dan mengontrol diri mereka supaya tidak terjerumus, katanya. Nah, kan? Jadi dikontrol supaya tidak terjerumus. Tadi 2 jam, astagfirullahaladzim, silap sudah. Kan? Mau geram, semua geram. Nah, ketika masuk dalam agama, kembali kepada agama, nah, dia buangkan geram. Jangan kau Mizi. Nah, Anjung bilang, nanti kita terjerumus ke lembah maksiat dosa ini. Kau pun serupa Anjung. Jangan kau Anjung, Mizi bilang. Nah, dua-dua orang memperingatkan. Dua-dua orang mengajak kepada takwa dan beriman. Dua-dua orang menasihati. Masya Allah. Nah, begitu kan? Nah, jadi selamat 2 orang. Pulang balik ke pondok ya. Mizi dengan Anjung selamat pulang balik ke pondok dalam keadaan tidak terjerumus. Pun begitu. Ya. Akal dan hati mereka terpengaruh sudah. Betul kan? Pun begitu, rohaniah mereka terpalit kotorannya sudah. Paham tak? Paham betul? Mereka ini ibarat pahlawan yang menegakkan agama. Cuma bagusnya mereka, gitu kan? Bagusnya mereka siapa? Mizi dan Anjung. Ya, bagusnya mereka. Kenapa? Ibarat pahlawan yang menegakkan agama. Nah, karena mereka mempertahankan diri mereka daripada rusak. Ya, walaupun terpalit sudah, ya, terpalit sudah, kotorannya terpalit sudah, terkena sudah, tapi mempertahankan diri daripada terjerumus,
daripada terlibat, daripada melakukan apa yang namanya noda dan dosa. Nah, kerana itu disebut pahlawan yang menegakkan agama. Berarti masih mampu menegakkan agama. Begitu kan? Menegakkan agama berarti menegakkan iman, Islam dan ihsan pada keadaan mereka berada. Ada kan? Nah, ini yang kita sebutkan di awal. Masuk ke pasar, masuklah dengan iman, Islam dan ihsan. Selamat kita. Kan? Masuklah kemanapun, masuklah dengan iman, Islam dan ihsan. Ya kan? Nah, selamat kita. Ini termasuk masuk dalam kapal terbang, Lion Air. Nah, jika kau masuk dengan iman, Islam dan ihsan, nah kau selamat misi. Kan? Betul kan? Faham tak? Faham kan, Anjung? Nah, Anjung jika kau masuk di dalam Lion Air tidak dengan iman, Islam dan ihsan, nanti kau asyik perhati saja pramugarinya. Kau akan perhati saja pramugarinya, tahu tak? Nah. Okey. Dan katanya mereka Mizi dan Anjung ini ibarat pahlawan yang menegakkan agama, masya-Allah. Dan ditolong oleh Allah. Berarti Allah menolong mereka untuk mengontrol diri mereka. Allah menolong mereka untuk mengontrol diri mereka. Nah, bagaimana Allah menolong mereka? Mencampakkan sedikit kesedaran. Nah, itu tadi kan. Mencampakkan, meletakkan di dalam akal kita. Nah, di sini kita umumnya, nah mereka Mizi dengan Anjung, nah Allah letakkan sedikit kesedaran. Nah, antara kesedarannya ialah Walid pesan sudah misalnya. Aku ini budak pondok bah misalnya. Nah, itu bentuk-bentuk kesedaran. Faham tak? Rasa bersalah sudah kopi aku buang dari kepala misalnya. Ya kan? Nah, itu bentuk. Dan ditolong oleh Allah, Allah menolong mereka untuk mengontrol diri mereka, mengawal diri mereka supaya tidak dijajahi. Supaya tidak dijajahi, dipengaruhi. Allah menolong Mizi dan Anjung. Ini cerita di mana? Ini cerita di Simat. Curi-curi keluar ke Simat tanpa memberitahu Walid. Melakukan kesalahan, keluar dari kawasan pondok kita tanpa memberitahu Walid. Nah, berdosa sudah di situ. Jangan? Nah, pergi ke sana lagi, tengok segala amoy, segala orang, segala apa lagi, berdosa lagi. Nah, mau pulang, tiba-tiba rasa insaf. Begitu. Ya kan? Nah, syukur Alhamdulillah, Allah memberi pertolongan kepada Mizi dan Anjung. Mereka berjaya kontrol diri mereka, walaupun 2 jam mereka pikir-pikir mau bawa larian amoy itu, mau bawa lari amoy ini, mau bawa lari itu. Ya kan? 2 jam. Nah, tiba-tiba terakhir mau pulang pondok. Ya. Nah, mereka insaf. Ya. Mereka berjaya kontrol diri mereka supaya tidak dijajahi, dipengaruhi oleh hawa nafsu yang rendah itu. Nah, jadi Mizi pun astagfirullahaladzim, istighfar dia. Kau bikin apa Anjung? Kau bah Anjung bilang Mizi. Bukan aku, kau, aku. Begitu bah jadinya. Nah, akhirnya dua orang pulang pondok balik. Kan? Menyuruh saja, macam Walid tidak tahu saja, seorang penyuruh sana, seorang penyuruh sini. Buat macam tidak ada apa-apa yang berlaku. Gitu kan? Nah, padahal Walid tahu sudah. Diberitahu sudah. Misalnya kan? Ini cerita lama Mizi ya. Tidak ada cerita baru. Adapun cerita baru, kamu orang semua wali Allah sudah. Amin ya rabbal alamin. Okey. Nah, itu analoginya supaya kita melihat bagaimana keadaan yang akan berlaku kepada kita. Nah, Walid ulang ayatnya. Mereka ini ibarat pahlawan yang menegakkan agama dan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengontrol diri mereka supaya tidak dijajahi, dipengaruhi oleh hawa nafsu yang rendah itu. Nah, hawa nafsu yang rendah, datang istilahnya hawa nafsu yang rendah. Nah, tahukah sudah kita, hawa nafsu ini ada 2. Ya. Nafsu bukan hawa nafsu ya. Nafsu itu ada 2. Yang rendah dipanggil hawa.
Kan? Nah, yang tinggi itu kekal dengan nafsu. Nah, ada setengah ulama menggunakan istilah pakainya nafsu mutmainnah. Ya. Nah, berarti yang rendah itu ada beberapa, termasuk apa yang kita sebutkan apa? Nah, dalam istilah Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala ada 3 yang rendah. Semuanya rendah itu. Nafsu badaniyah, nafsu syahwiyah, dan nafsu haywaniyah. Nah, itu semuanya nafsu rendah. Nah, sekira-kira kalau kita merujuk kepada Imam Ghazali rahimahullah taala dalam Ihya, nah yang rendah itu namanya ammarah, lawamah. Nah, lagi satu apa? Mutmainnah begini. Ya kan? Rendah, yang rendah. Ada 3 apa? Ammarah, lawamah, mulhamah. Ya, betul. Ya. Begitu. Ammarah, lawamah, mulhamah. 3 itu. Nah, itu konsep Imam Ghazali rahimahullah taala dalam Ihya Ulumuddin. Ya, manakala konsep mursyid kita, nah, namanya nafsu badaniyah, yang keduanya syahwiyah, dan yang ketiganya haywaniyah. Nah, jadi ketiga-tiga ini adalah nafsu rendah. Nah, kalau ditanya, kalau dibincangkan secara ilmiah, di mana kedudukannya? Nah, kita merujuk saja kepada maqamatnya. Kita rujuk saja kepada maqamat. Nah, di sini bukan berarti tidak ada nafsu. Kan? Di sini semuanya tetap, nafsu tetap ada. Tapi di sini disebut sebagai mutmainnah. Nah, yang nafsu tinggi, ataupun kita panggil nafsu yang tenang, gitu kan. Nah, ada pun nafsu yang rendah di sini, kedudukannya. Nafsu, ikut iblis, syirkah, dan kafir. Nah, kita bilang tadi ikut nafsu. Nah, di situ, Pak. Yang kita sebut dalam konteks Maulana Syekh kita, badaniyah. Yang kedua, syahwiyah. Dan yang ketiga, haywaniyah. Nah, merujuk kepada Imam Ghazali itu disebut tadi amarah, lawamah, dan mulhamah. Itu, Pak. Okey? Nafsu rendah, ya. Jadi berdasarkan kepada jadual maqamat ini, nah, kita turun di paras, ya, turun di paras garis, ataupun turun di bawah dari paras hal jasmania, gitu kan? Ya, betul. Nampakkah? Ya. Kita turun di bawah, mana rotan-rotan kita yang lain? Turun di bawah paras hal jasmania. Ini hal jasmania kan? Naik ke sana adalah hal rohaniah. Nah, ini hal jasmania, betul? Betulkah? Nah, lihat jadual kamu orang masing-masing. Betul. Nah, di bawah dari paras hal jasmaniahmu, nah, di sana kau terlibat sudah dengan nafsu rendah. Paham tak? Nah, di atas daripada garis hal jasmaniahmu, nah, kau sedang berada di dalam mendaki nafsu mutmainnah. Nah, bukan berarti kau tidak ada nafsu. Nah, ada nafsunya, tapi baik, tapi bagus, tapi tenang, tapi damai. Ya, berbanding dengan nafsu rendah, ya, yang sentiasa berfikir mau puaskan diri. Badaniyah berarti mencari kepuasan diri. Nah, kereta baru, tayar baru, rim baru sudah, datang rim lagi, model baru, tukar rim lagi, beribu-ribu misalnya. Ya kan? Nah, padahal rim yang ada itu pun boleh sampai jauh dunia pun boleh pergi. Dia mau tukar rim juga. Kan? Modified kereta, make up kereta, begitu, begini. Nah, semua ini adalah nafsu badannya. Sifatnya memuaskan diri. Nah, itu. Kan? Nah, rendah. Ada lagi yang rendah daripada badannya. Syahwiyah. Memuaskan nafsu. Memuaskan keinginan nafsu kita. Kan? Nah, itu lebih teruk, Pak. Dan lagi haywaniyah. Nah, bersifat menguasai orang lain. Nah, orang lain semua tidak betul. Dia seorang saja betul.
Dia seorang saja pandai, dia seorang saja bijak. Nah, semua orang kena ikut dia. Kan? Menguasai orang lain. Dan dari sana datanglah penindasan, kezaliman dan sebagainya. Itu bilang haiwaniyah. Faham kah? Tinggal lagi cantum-cantum saja. Pelajarannya sudah. Dasarnya sudah okey. Allah akan memberi mereka ganjaran di akhirat kelak. Masya Allah. Mizi dengan anjung akan dapat ganjaran di akhirat kelak. Kerana mempertahankan diri mereka dari terjerumus, dari terlibat, dari... Apa lagi sih istilahnya? Nah, dari terjerumus, dari terlibat, ada lagi satu istilah tadi. Dengan apa? Dengan keadaan-keadaan yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala pada keramaian-keramaian itu. Nah, begitu kan? Nah. Boleh faham kah? Nah, kita jelas sudah ya, kita tidak boleh mencampur adukkan yang hak dengan yang batil di dalam diri kita. Nah, itu. Sekalipun nantinya ada pandangan yang mengatakan, bukan aku tidak solat, aku solat. Bukan aku tidak begitu, aku. Nah, tapi percampuran hak dengan batil dalam diri kita adalah sesuatu yang salah. Nah, itu sangat jelas. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Okey. Nabi pernah bersabda. Nah, berkaitan dengan hal ini ya, musannif mursyid kita membawakan dalil Nabi, dalil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari segi maksud, Nabi pernah bersabda 70 lakuan yang baik. 70 lakuan yang baik direkodkan bagi si mukmin. Direkodkan, nah itu terjemahannya, dicatat, ditulis ya. 70 lakuan yang baik direkodkan, dicatat, ditulis bagi si mukmin. Nah, si mukmin wali tidak perlu terjemah lagi ya. Apabila dia membuang ya, apabila dia membuang kehendak keinginan, apabila dia membuang kehendak keinginan hawa nafsu. Nah, dia membuang keinginan hawa nafsu. Ya, membuang keinginan hawa nafsu. Nah, apa-apa keinginan yang sifatnya mengikut hawa nafsu. Nah, itu bilang tadi, oleh contohkan tadi. Nah, di rumahnya ada ayam, dia balik buat sendiri saja, betul kan? Masak sendiri saja, goreng ayam KFC ke apa kan? Boleh kan? Nah, dia tetap mau makan di KFC itu juga. Walaupun harganya 2 ketul RM15, RM10. RM15 kan aku tidak tahu harganya. Nah, kan? Dia mau juga, Pak. Sikit pun dia tidak rasa membazir dan sebagainya. Misalnya kan? Kemudian tengah sedang-sedang dia makan, ada orang buat tepi sana minta. Dia tidak pandang. Kan? Mungkin. Di sini kita makan, nah ada orang miskin, tengok saja kita makan. Nah, pandang pun tidak kita. Nah, lagi teruk kan. Nah, itu contoh ya, contoh. Nah, mungkin itu. Atau mungkin lebih dahsyat daripada itu, lebih besar daripada itu. Ya. Apabila dia membuang kehendak keinginan hawa nafsunya. Nah, Mizi lihat saja seorang perempuan itu, dia syok saja. Aku mau pegang punggungnya ni. Macam mana aku mau buat ni? Nah, Mizi fikir mau pegang punggung orang saja. Dia geram saja. Nah, begitu kan? Nah, kemudian astaghfirullahalazim, dia pun buang rasa itu. Faham tak? Dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah, sebagai apa tadi? Pahlawan agama. Nah, Mizi dengan anjung berjaya membuang keinginan itu. Ya kan? Berdosa bagi kita. Astaghfirullahalazim. Misalnya begitu. Okey? Apabila dia membuang kehendak keinginan hawa nafsu. Nah, itu contoh saja ya. Segala hal. Tatkala dia dikuasai oleh hawa nafsu itu. Nah, dia berjaya buang. Dia berjaya menghilangkan. Nah, membuang menghilangkan. Apabila dia membuang menghilangkan kehendak keinginan hawa nafsu,
Hawa nafsu yang rendah kita sebutkan tadi. Tatkala dia dikuasai oleh hawa nafsu itu. Nah, dia dikuasai oleh hawa nafsu itu. Tetapi dia berjaya menghilangkan. Dia berjaya buang. Ya kan? Nah, Allah mencatatkan menurut Nabi kita SAW, Allah mencatatkan 70 kebaikan. Allah Subhanahu wa taala mencatatkan 70 kebaikan kepada si mukmin yang sebegitu. Subhanallah. Nah, bukan saja kita berada di dalam keadaan-keadaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT atas nama keperluan, tetapi masih Allah merekodkan kebaikan-kebaikan kepada kita sebanyak 70 kebaikan. Masya Allah. Nah, itu sudah cukup bagus, ya kan? Atau apabila dia menguasainya, atau apabila dia mizi dan dia anjung, ya, menguasainya itu menguasai apa? Menguasai hawa nafsu kita. Berarti hawa nafsu itu termati di situ saja. Tidak berlebih-lebih, nah maksudnya kan? Nah, tidak berlebih-lebih. Jadi termasuk mengikut hawa nafsu yang rendah itu adalah mengambil sesuatu secara berlebihan. Nah, itu. Ya. Mengambil sesuatu secara berlebihan, nah itu termasuk mengikut hawa nafsu yang rendah. Allah Subhanallah. Lagi sabda baginda Nabi SAW maksudnya. Dan setengah daripada mereka itu ada yang mendapat kenikmatan ini dan menggunakannya dengan kurnia dan kehendak Allah yang berupa kekayaan harta benda dunia, dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mendapat kurniaan itu. Nah, ini terkait dengan apa? Terkait dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ataupun keadaan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya. Nah, begitu. Kan? Jadi macam mana sepatutnya? Dan setengah daripada mereka itu ada yang mendapat kenikmatan, nah dia dapat rezeki daripada Allah, nikmat daripada Allah, dan menggunakan nikmat daripada Allah itu dengan kurnia dan kehendak Allah. Dengan kurnia artinya izin Allah Subhanahu wa taala, kehendak Allah artinya syariat Allah Subhanahu wa taala. Okay? Menggunakan kurnia Allah berupa rezeki tadi mengikut syariat Allah. Ya. Nah, bukan membazir-bazir. Faham tak? Bukan kau menggunakannya untuk memuaskan dirimu. Nah, badaniah itu. Bukan kau gunakan untuk memuaskan syahwiyahmu. Bukan kau gunakan untuk memuaskan haiwaniyahmu. Nah, bukan itu. Faham tak? Nah, menggunakan kurnia Allah SWT itu dan dengan kehendak Allah. Begitu. Kehendak Allah di sana adalah syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi gunakan apapun kurniaan Allah SWT mengikut syariat Allah. Nah, guna mata mengikut syariat Allah. Dengan mizi. Nah, kalau mizi masuk saja ke pasar-pasar, keramaian-keramaian, menggunakan mata dengan mengikut syariat Allah, nescaya dia tidak akan nampak apa? Besarkah, kecilkah, bisulkah, apakah, dia tidak akan nampak. Benar kan? Nah, kenapa Walid bilang begitu? Kenapa Walid sebut begitu? Nah, baca saja, kamu orang baca saja bibliografi Syekh Bahauddin ataupun Burhanuddin Naqsyabandi. Nah, nanti baca. Walid rasa ada di dalam perpustakaan kita di atas sana. Nah, siapa dia? Dia adalah Umaid, Khalifah Umaid, Tarikat Naqsyabandi, sangat terkenal dia kan. Nah, dia berdepan dengan apa yang namanya maksiat. Terus. Dialah orang yang mendakwahkan para pelacur kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah orang yang mendakwahkan penjudi-penjudi besar-besar ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, secara ringkasnya, apabila dia bercakap dengan para pelacur ini, dia tidak melihatkah perempuan-perempuan itu? Nah, dia lihat saja bahkan. Tapi lihatnya itu tidak masuk ke akalnya, tidak masuk ke hatinya, paham tak? Nah, berbeza dengan lihat kita. Kita kalau lihat, nanti sembahyang, keluar muka-muka itu semua bizi. Betul kan? Allah. Nah, datang mukanya.
Kita pejam mata manggat takbir saja datang muka. Macam era Fazirala, macam-macam. Ada kan? Nah, itu kita orang lelaki. Kalau orang perempuan sama saja. Angkat takbir saja Allah. Nampak apa baju yang dia pegang mau beli tadi? Harganya 200,500. Misal. Kan? Allah. Nampak apa bedak yang dia mau beli tadi? Harganya 300. Ya kan? Nah, nampak semuanya. Kenapa? Karena sudah mempengaruhi akal dan mempengaruhi hati kita. Allah. Katanya, ulit ulang ya. Dan setengah daripada mereka itu ada yang mendapat kenikmatan ini. Apa kenikmatan? Kenikmatan ini. 70 lakuan yang baik itu tadi. Dan setengah daripada mereka si mukmin ya. Mereka di situ si mukmin. Ada yang mendapat kenikmatan ini. Apa kenikmatannya? 70 kebaikan. 70 kebajikan. Daripada sisi Allah SWT. Dicatatkan 70 kebajikan. Kenapa? Kerana mereka menggunakan kurnia. Mereka menggunakan kurnia pemberian Allah SWT. Dan kehendak. Bukan dan di situ. Dengan kehendak Allah. Dengan. Ya. Jadi terbalik sudah ni. Menggunakan kurnia Allah, menggunakan kurnia dengan kehendak Allah. Itu yang betul. Jadi Melayu diterbalikkan. Melayu diterbalikkan. Arab yang terbalik, bukan Melayu. Ya. Nah, sekiranya diterjemahkan ke Melayu. Gitu kan? Kan? 73 Arab sebut 3 dulu, baru sebut 70. 45. Arab sebut 5 dulu, baru sebut 40. Ya? Betul kan? Mana kau tahu betul? Ha? Bukan kau cakap Arab juga kah? Oh, boleh ingat kau cakap Arab. Nah kan? Arab sebut khams wa arba'in. Khams 5, arba'in 40. Nah, Arab sebut khams dulu. Baru sebut arba'in. Nah, kita sebut 45 terus kan? Jadi siapa yang betul? Kita betul ke Arab betul? Nah, aku tidak tahu apa. Arab bilang dia betul, aku bilang aku betul. Padahal aku Arab dan aku Melayu. Okey. Jadi di sini ada apa ya? Ada terbalik terjemahan. Okey. Yang berupa kekayaan harta benda dunia. Jadi kehendak Allah SWT iaitu kita menggunakan kurniaan Allah SWT mengikut kehendak Allah, syariat Allah SWT terkait dengan harta benda dunia. Jadi kalau namanya duit, nah kau gunakan mengikut syariat Allah SWT. Yang namanya mata, kau gunakan mengikut syariat Allah SWT. Yang namanya telinga, kau gunakan mengikut syariat Allah SWT. Yang namanya nafsu, kau gunakan mengikut syariat Allah SWT. Bukan boleh main geram semua orang, bah. Mungkin anak darah orang, mungkin isteri orang, mungkin orang-orang dan sebagainya. Tahu tak? Begitu, bah. Dan katanya, dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, selanjutnya menggunakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang betul dan benar, dan selanjutnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bersyukur apa maknanya bersyukur? Siapa? Sila. Nah, kasih teriak-teriak sikit, kasih keluar suara jantan gitu. Suara jantanmu kasih keluar. Nah, Walid pun heran. Ada lelaki, suara perempuan yang keluar. Suara jantannya tidak keluar. Nah, sekarang Walid mau yang perempuan. Sembunyikan suara perempuan. Keluarkan suara jantanmu. Gitu. Bersyukur apa maknanya? Kasih tahu semua orang. Bukan semua orang tahu ini. Kau tahu tak? Ya wajar. Bukan semua orang tahu. Nah, kita share apa yang kita tahu. Nah, bersyukur itu apa maknanya? Iya, pandai wasilah. Itu suara jantanmu kan? Bukankah? Belum lagi. No, belum lagi, Pak. Kau jaga Mizi. Keluar suara jantannya. Itu belum lagi dia bilang. Nah, bersyukur itu maknanya.
Nah, kita tidak tahu bah. Ada orang yang cakap bersyukur itu thanks. Nah, tidak memadai. Ha? Bersyukur itu, nah yang lain bilang bersyukur itu bersyukur. Apa? Syukur. Apa syukur? Bersyukur. Apa? Syukur, syukur. Nah, bilang begitu. Ha? Nah, Walid ada satu cerita. Diceritakan betul atau tidak, Walid tidak tahu. Kan? Si anak bertanya kepada ayahnya, apa itu bersyukur? Nah, ayahnya tidak tahu menjawab. Kan? Dia bilang syukur. Ya, apa syukur? Syukur. Apa syukur? Syukur. Bilang gitu. Nah, jangan kamu orang jadi mak, jadi ayah yang tidak tahu menjawab kepada anak-anaknya. Ya, secara psikologinya anak-anak berdepan dengan madrasah pertama dari ibu dan ayah. Nah, berarti ibu dan ayah itulah gurunya yang pertama. Bayangkan. Ya, ketika dia membuka mindanya untuk menerima maklumat. Nah, dia mungkin menerima maklumat yang salah atau tidak menerima maklumat. Nah, bayangkan. Sampai tua dia tidak tahu apa itu syukur. Ha? Nah, apalagi namanya yang lain-lain, kan? Sifat-sifat yang lain. Nah, syukur sendiri dia tidak tahu maknanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat kepada kita, menjadikan kita orang yang bersyukur, ya, dengan mengembalikan hak Allah kepada Allah. Nah, kenapa bilang hak Allah? Kenapa kita sebutkan hak Allah, mengembalikan hak Allah kepada Allah? Kenapa? Dina. Pandai wah sudah. Alhamdulillah. Nah, bilang Lina, apa yang ada pada kita semuanya pinjaman. Nah, kita mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan terima kasih. Ya. Nah, itu makna yang tepat. Ya. Okey. Ada pula setengahnya, nah, ini jenis keadaan-keadaan yang lain. Ada pula setengahnya yang tidak melihat atau sedar kepada kesedapan yang ada di pasar atau di pekan itu. Masya Allah. Ini jenis yang lagi bagus. Dengan ada pula setengahnya ai mereka. Nah, mereka di situ mungkin Mizi dengan Anjung. Ya kan? Yang tidak melihat atau sedar kepada kesedapan yang ada di pasar atau di pekan itu. Nah, kesedapan memandangkah, kesedapan mendengarkah, kesedapan merasakah, apakah tidak ada. Kan? Mereka buta kepada yang lain. Nah, mereka buta kepada kesedapan apapun yang berada di pasar itu, ya, kecuali Allah. Mereka buta terhadap keseronokankah, keindahankah, apa saja yang ada di pasar itu, di keramaian itu. Nah, mereka buta terhadap semuanya. Nah, mereka buta di situ berarti mereka tidak memandang, mereka tidak melihat langsung, sehingga tidak dapat mempengaruhi rohaniah mereka, tidak dapat mempengaruhi akal dan hati mereka. Ya, mereka buta kepada yang lain. Nah, yang lain apapun, ya, yang lain itu berarti apapun yang ada pada keramaian, pada keadaan keramaian itu, ya, kecuali Allah. Yang mereka pandang hanya Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, berarti mereka ini musyahadah, mereka ini mukasyafah. Gitu kan? Mereka berada di keadaan musyahadah. Nah, akalnya melihat kepada Allah, mukasyafah, hatinya melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Siapa mereka itu? Mizi dan Anjung. Masya Allah. Mereka tahu Allah sahaja. Yang mereka tahu Allah. Nah, kalau dia lihat orang pun, dia melihat kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kalau mereka melihat barang-barang barang-barangnya pun, nah, mereka seperti melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Subhanallah. Barangkali inilah yang boleh disebutkan Syekh Bahauddin ataupun Burhanuddin Naqsyabandi lalui. Ya kan? Dia melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala saja. Mata mereka buta kepada yang lain. Mata mereka, Mizi dan Anjung, buta kepada yang lain.
Nah, tidak melihat langsung. Datanglah yang namanya Amoy kah, siapakah, apakah, semua tidak masuk kepala. Tidak masuk mata. Ya, tidak menghubungkan dengan mata mereka. Nah, tidak menghubungkan dengan telinga mereka. Nah, itu alatnya. Maka langsung tidak akan merhubung dengan akal dan hati mereka. Selamat apa berarti kan? Mata mereka buta kepada yang lain dan telinga mereka peka kepada yang lain. Nah, berarti tidak ada pintu masuk kepada rohaniah mereka. Nah, berarti itu kan? Tidak ada pintu masuk kepada rohaniah, tidak ada pintu masuk kepada akal, tidak ada pintu masuk kepada kognitif, tidak ada pintu masuk kepada hati, tidak ada pintu masuk kepada afektif ataupun emotif. Nah, itu artinya. Betul kan? Faham tak? Nah, kau jangan bilang faham-faham Lina, lepas tu kau tidak faham. Faham Walid? Ya, Walid memang faham tak? Kau itu yang tidak faham. Ha? Faham tak? Okey. Mereka sibuk dengan Allah. Nah, bahkan dalam keberadaan mereka di pasar-pasar itu, nah, dalam keberadaan mereka di pasar-pasar itu, mereka mizi ai anjung. Ya. Nah, dalam keberadaan mereka di pasar-pasar itu, mereka sibuk dengan Allah. Nah, mereka masih sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti apa? Berarti rohaniah mereka dan mungkin melibatkan jasmaniah mereka terus berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Nah, sebab itu bah, rohaniah mizi dengan anjung berhubung dengan Allah. Jadi mereka buta terhadap dunia. Apapun yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah, mereka buta. Nah, di samping jasmaniah mereka, di tangan mizi ada tasbih. Di tangan anjung ada tat. Apa itu? Digital. Tasbih digital. Tap. Nah. Masya Allah. Boleh buat menantu, bah. Siapa pun tengok. Nah, mizi dengan anjung, mereka mau buat menantu. Nah, itu contoh ya. Nah, kalau begitu sungguh mizi dan anjung, Masya Allah. Masya Allah. Nah, begitu, bah. Okey. Mereka sibuk dengan Allah hingga lupa kepada yang lain. Sibuk mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya sibuk menghubungkan rohaniah dan jasmaniah mereka dengan Allah sehingga lupa kepada hal yang lain. Lupa di sini bukan bermaksud mereka tidak dapat berinteraksi, bersosialisasi dengan yang lain. Bukan begitu. Nah, lupa di sini maksud tidak ada yang mempengaruhi akal dan hati mereka kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Dia tidak terpengaruh dengan benda, dengan orang. Nah, apalagi kalau kita sebutkan secara dasar, kita sebut tidak terpengaruh dengan makhluk, tidak terpengaruh dengan benda, tidak terpengaruh dengan hal, tidak terpengaruh dengan perkara. Nah, itu. Selamat kan? Mungkin begitu kami dengan anjung. Tengok telefon saja meniti air liur di situ. Telefon saja. Lalu saja tengok kedai orang jual telefon. Nah, air liur meniti juga. Kan? Mau telefon itu, mau telefon ini. Macam anjung bagus, bah. Anjung tidak main telefon lagi dia. Alhamdulillah. Okey. Mereka ini katanya, mereka lagi, mizi dengan anjung lagi. Nah, Walid pun tidak mau sebut nama kamu orang banyak-banyak. Tapi datang mereka mau sebut nama siapa lagi kalau bukan kamu orang. Kan? Mereka, mizi, anjung dan jul. Nah, tambah lagi satu, bah. Bangkil mau masuk sekali kah? Okey. Mereka ini mizi, anjung, jul, bangkil. Jauh dari dunia dan kesibukannya. Itu kan. Jauh dari dunia berarti jauh dari perkara-perkara yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Nah, itu. Kan? Dan kesibukan terhadap perkara-perkara yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Nah, mizi, anjung, jul, bangkil. Nah, mereka sekarang jauh daripada
dunia. Jauh daripada perkara-perkara yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Nah, artinya apa? Artinya mereka berada di dalam persekitaran yang semuanya menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tidak mereka tidak sibuk dengan perkara-perkara yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah, melainkan mereka hanya sibuk dengan perkara-perkara yang menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, boleh jadi suami bah orang-orang ni semua. Boleh jadi suami bah, mizi, anjung, jul, bangkil. Nah, kerana mereka tidak sibuk lagi dengan dunia yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah, dan mereka tidak sibuk lagi dengan dunia yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Mau jadi wali sudah tu. Gitu kan? Tapi ada juga diam-diam dia main telefon, ada juga. Tak apa-apa. Kalau kamu bertanya kepada orang yang demikian itu, nah, jika kita bertanya, jika kita bertanya kepada orang yang demikian itu, siapa orang yang demikian itu? 4 orang tadi, Mizi, Anjung, Jul dan Bangkil. Kalau kamu bertanya kepada orang yang demikian itu di pasar atau di pekan, di pasar atau di pekan air, keramaian, gitu kan? Air keramaian. Tentang apa yang mereka lihat. Nah, kita tanya kepada mereka, kau lihat apa di pasar sana? Ramai-ramai, banyak-banyak benda apa yang bagus-bagus. Nah, kita tanya begitu, Pak. Tanya pada Mizi, tanya pada Anjung, tanya pada Bangkil, tanya pada Jul. Apa yang ada di pasar itu, ramai-ramai orang begitu, begini, barang apa yang ada yang bagusnya begitu, kita tanya. Kan? Apa yang mereka lihat? Mereka akan menjawab. Nah, nantinya mereka, Mizi, Anjung, Jul dan Bangkil akan menjawab, kami tidak lihat apa-apa pun melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah, ya Allah. Nah, siapa membuat menantu 4 orang ini, Masya Allah. Kami tidak lihat apa-apa pun. Nah, jadi mereka menyatakan bahawa mereka tidak melihat apa-apa pun. Berarti tidak ada apapun. Yang ada hanya kebesaran Allah. Yang ada hanya keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kan? Allah. Iya, kata musannif, mereka melihat barang-barang di pekan sama saja dengan orang lain. Mereka pun melihat barang-barang di pekan, atau di pasar itu, atau di keramaian itu, ya mereka melihatnya dengan mata zahir mereka. Mereka melihat dengan mata zahir mereka sahaja. Mereka melihat dengan mata zahir mereka sahaja dan tidak melihat dengan mata batin mereka. Nah, jadi kamu orang jangan gunakan mata zahir, mata batin. Jangan, nanti keliru. Ya, mereka tidak melihat mereka melihat barang-barang di pekan atau di pasar itu dengan mata zahir ai jasmaniyah. Mata zahir ai mata jasmaniyah. Nah, mata jasmaniyah mata ini, mata yang kita melihat sesuatu itu kan. Nah, dengan mata zahir ai jasmaniyah mereka sahaja dan tidak melihat dengan mata batin ai rohaniyah mereka. Nah, dalam arti kata yang lain, ya, mereka cuma memandang dengan mata kasar, tidak memandang dengan mata hati. Nah, begitu. Nah, kan? Nah, kalau yang lain memandang dengan mata hati saja. Pandang itu, pandang ini, pandang orang, pandang makhluk, pandang benda, pandang hal, pandang perkara sampai mempengaruhi kita. Kan? Mereka melihat sahaja, tetapi tidak melihat dengan keinginan hawa nafsu yang rendah. Nah, mereka pun melihat juga, kan? Jadi betul, Pak. Apakah Syekh Burhanuddin atau Bahauddin Naqsyabandi tidak melihat perempuan? Padahal dia berdakwah kepada mereka. Nah, berarti dia juga melihat, gitu kan? Nah, apalagi dalam sejarah mencatatkan dia mendakwah pelacur-pelacur, membersihkan sindiket pelacuran di satu kota besar, begitu. Sampai bersih, sampai yang menjadi pelacur ini kemudian menjadi murid-muridnya. Ya kan? Nah, apakah dia tidak melihat mereka? Melihat juga kan? Nah, tapi melihatnya itu tidak masuk ke hati. Kan? Dia melihat dengan mata kasar saja, tidak akan masuk ke mata hatinya. Gitu kan? Tidak melihat dengan mata hatinya. Nah,
dengan sendirinya tidak terkesan kepada akal dan hatinya. Betul kan? Nah, kita mau keadaan itu. Nah, kita orang lelaki pun mau keadaan itu. Nah, orang perempuan pun sebenarnya mau keadaan itu. Baru kalau dia lalu di Jekyll, jualan gudang meletup, 80% diskaun. Nah, dia tidak ketar, Pak. Tahu tak? Dia lalu tengok 80% diskaun, besar-besar bas hurufnya. Dia ketar begini saja. Bang. Apa? Bang. Nah, Jekyll kasih 80% dia kasih tahu. Dia mula mau tukar itu, mau tukar ini. Mau tukar macam-macam dia mau tukar. Tahu tak? Okey. Allah. Mereka melihat sahaja, yakni melihat dengan mata kasar, tetapi tidak melihat dengan keinginan hawa nafsu yang rendah. Nah, dalam arti kata lain, mereka tidak terpengaruh. Tidak terpengaruh dengan hawa nafsu yang rendah. Pandangan itu pada rupa lahir sahaja, bukan pada hakikatnya. Nah, dari pandangan mata kasar mereka itu pada rupa lahir saja, rupa zahir, dan bukan pada hakikatnya. Dan mereka tidak melihat kepada hakikatnya, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pandangan itu pada lahir sahaja, bukan pada batin. Nah, musannif mengulang-ulang. Walid rasa bukan musannif yang mengulang-ulang, penterjemahnya yang mengulang-ulang. Ya. Pandangan itu pada lahir sahaja, bukan pada batin. Berarti mereka melihat secara zahir, bukan melihat secara batin. Ya. Pada lahirnya mereka pada lahirnya ai zahirnya. Lahir ni kan. Nah, jadi Walid mau kamu orang jangan menggunakan perkataan zahir ini sebenarnya. Gunakan jasmania supaya kita nanti tidak keliru. Ya. Pada lahirnya, pada zahirnya, pada jasmaniahnya, mereka lihat barang-barang dan benda-benda di pasar atau pekan itu. Tetapi dalam mata hati mereka, apa yang mereka nampak ialah Allah. Nah, kalau dia lihat orang pun, yang dia nampak adalah kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada ayat di depannya nanti. Kalau dia lihat benda pun, dia lihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi apa yang mereka nampak? Nah, katanya kadang-kadang dengan sifat keagungannya. Berarti kadang-kadang mereka melihat keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai jalal. Nah, kita lebih kita sebut dalam istilah lebih terbuka, jalalat, gitu kan? Nah, mereka nampak jalalat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka melihat jalalat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka merasakan jalalat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jelas ke? Ini tidak rasa apa-apa. Rasa syok saja. Nah, kali pertama rasa syok, kali kedua rasa syok. Nah, kali-kali seterusnya syok saja dengan keramaian-keramaian. Padahal tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun. Kadang-kadang dengan sifat keagungan. Nah, maksudnya kadang-kadang mereka nampak di situ kan. Nah, kadang-kadang mereka nampak dengan sifat keagungannya, sifat keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni jalal jalalat. Dan kadang-kadang dengan sifat lemah lembut dan keindahan. Nah, kadang-kadang mereka melihat dari sudut sifat lemah lembut dan keindahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni jamal jamalat. Nah, seperti tidak ada satu lagi kamalatnya. Apakah mereka tidak melihat kamalat? Nah, di sini nanti Walid ajar kamu orang. Sebab itu ada bezanya, tahu tak? Nah, Walid tunjuk sudah kan? Ini kalau tidak belajar tidak tahu. Siapa pun dia, profesor pun dia. Profesor. Nah, dia pun kalau dia tidak belajar dia tidak tahu.
Hanya orang belajar saja yang tahu ini. Nah, Khalid ajar sudah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Nah, ini semua sebutan kan? Nah, setiap sebutan ini ada kaitan. Setiap sebutan-sebutan ini ada kaitan. Nah, subhanallah terkait dengan diri kita. Kenapa? Diri kita yang sentiasa mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, ketika kita melafazkan subhanallah, nah kita perlu dengan penuh sedar diri bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha sempurna. Betul kan? Yang hina itu kita, yang lemah itu kita. Nah itu. Nampakkah? Okey. Kemudian nanti kita menyebutkan alhamdulillah. Nah, itu kita bersyukur atas agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebagai lafaz terima kasih kita terhadap agama. Allah memberikan kepada kita agama. Nah, kerana agama itulah kita boleh hidup. Tanpa agama, semua jadi seperti haiwan. Nah, macam singa saja. Tahu tak? Nah, datang seorang Bangladesh ini, macam singa dia mau makan kau. Macam mana? Kau pun mau makan dia juga, apa? Kau pun macam singa juga. Nah, mau hidup macam mana begitu? Ya kan? Nah, mesti kau pun tidak boleh hidup, apa? Semua orang mau makan kau saja. Ha? Tahu tak? Nah, adanya agama menyebabkan manusia mempunyai peraturan, ya, mempunyai kaedah, mempunyai metod untuk menjalani kehidupan walaupun dalam bentuk dan keadaan yang berbeza. Betul? Nah, agamalah mengajar kita nikah kahwin. Kan? Jadi kalau kau mau ada perempuan di sisi kau, kau perlu menikah. Kau tidak boleh main bawa lari begitu saja. Walaupun kau pantun-pantun kasih dia. Gitu kan? Nah, tidak boleh. Nah, ada kaedahnya, ada pendekatannya, ada caranya, gitu kan? Nah, ada syaratnya. Nah, semua ini ada di dalam agama. Nah, kau melafazkan alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, selama ini kau melafazkan alhamdulillah, connectionnya apa? Hubungannya apa? Nah, mungkin kau tidak tahu. Faham tak? Nah, sekarang tahu. Alhamdulillah itu kerana agama yang diberikan kepada kita. Okey? Dan kemudian kau melafazkan Allahu Akbar, ini berkaitan dengan Allah yang Maha Agung. Nah, di sanalah keluarnya kita sebutkan tadi jalalat. Jalalat. Satu. Yang kedua, keluar dari sana apa tadi? Jamalat. Dan keluar dari sana kamalat. Okey? Nah, jadi kita faham itu. Jangan sampai kita tidak faham. Orang zikir, kita pun zikir. Tapi kita tidak faham. Rugi kita. Nah, setiap perkataan kita terhubung dengan yang kita tuliskan itu. Nah, kau melafazkan subhanallah. Nah, kau terhubung dengan kamalat itu tadi. Gitu kan? Kau mengatakan alhamdulillah. Nah, kau terhubung dengan jamalat Allah Subhanahu wa taala. Silap sebut tadi. Subhanallah kamalat, alhamdulillah jamalat, dan Allahu Akbar jalalat. Nampakkah? Okey. Habis sudah. Kemudian kata musannif, ada pula yang lain apabila mereka masuk sahaja ke pasar, wallahu a'lam bishawab atau kama qala. Nah, kita sedang belajar macam mana mau masuk ke pasar. Ya, sama ada kita faham atau tidak faham. Nah, kita mau masuk ke pasar, ke keramaian-keramaian yang ada keperluan kita di sana dengan rohaniah yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan kita masuk kosong, ya kan? Masuk dengan jasmaniah kita yang kosong daripada rohaniah berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita mendedahkan diri kita kepada bahaya. Nah, itu yang kita perlu sedar, Pak. Wallahu a'lamu bishawab atau kama qala. Ada soalan kah?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Aqimis salah.